Ok, nyob zoo os ib tsoom me phooj ywg sawv daws nyob rau saum YouTube. Es hnub no kuv yuav los mus tham txog peb txoj kev sib pab nyob rau saum YouTube na. Tab sis ua ntej ntawd kuv xav los mus ua ib tug me viv ncaus nyob rau tim Meskas teb no tsaug. Tus me viv ncaus uas koj muaj tshooj xov tooj cua hu ua Cua USA Channel no, es kuv ntseeg lawm tias koj lub npe yuav hu ua Cua no yom. Es tus me viv ncaus, kuv zoo siab ua koj tsaug, kuv tau thov koj kom koj muab kuv tshooj YouTube tshaj tawm rau koj tshooj YouTube. Es koj muab tshaj tawm es twb muaj ob peb tug tuaj pab kuv lawm os, kuv zoo siab ua koj tsaug. Tsis tag li ntawd ua koj tsaug rau koj daim video clip uas koj tau ua hais txog peb txoj kev sib pab nyob rau saum huab cua los yog saum YouTube. Es thaum kuv saib tag lawm ces kuv mam li nkag siab hais tias tos li kuv tso ib daim video tshiab rau es kuj muaj ob peb tug tuaj subscribe kuv, tab sis tag kis ces cov number ntawd ploj tag rov qab los ua kuv tus number puv lawm xwb. Es kuv zoo siab ua koj tsaug koj tau los mus qhia es kuv thiaj nkag siab txog qhov no na, ok. Es zoo siab ua koj tsaug, thov Tswv Ntuj foom koob hmoov rau koj kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo, ua txoj twg yam twg los kom tau raws li lub siab xav. Thov kom koj tus tshooj YouTube haj yam yuav loj mus ntxiv xwb. Es cov neeg uas muaj YouTube loj loj li nej cov ko lawm ces nim no tsawg tsawg tus thiaj li yuav los mus pab peb cov uas tus YouTube account me me li no yom. Es koj yog ib tug me viv ncaus muaj lub siab dawb siab zoo, es koj tseem cev tes los pab rub peb cov uas muaj tus YouTube account me me li no na, ok. Zoo siab ua koj tsaug ntau ntau os. Ok, kuv hais ob peb lo li no rau tus viv ncaus ntawd tag lawm ces kuv yuav los mus tham txog peb txoj kev sib pab nyob rau saum YouTube na. Cov me phooj ywg, yog hais tias nej tuaj pom kuv tshooj YouTube no es nej xav kom kuv tuaj pab nej thiab no ces thov nej ua tiag saib kuv daim ib daim video kom tag es thaum tag lawm los no ces nej mam li subscribe kuv. Ces thaum nej ua li ntawd ces kuv thiaj tau nej tus number tiag tiag na, ok. Yog nej tsis nim no khoom saib es nej cia li saib kiag pom dheev li ib ob nas this xwb na yom, ces nej cia li subscribe kuv. Ces nej hais rau kuv tias tus me viv ncaus, tus me niam laus, los yog tus me muam, kuv tuaj pab koj lawm es thov koj tuaj pab kuv na yom. Koj tuaj pab kuv hnub ntawd xwb tab sis tag kis ces koj tus number pawv lawm na. Ces nim no peb pab no ces peb yuav tau pab tiag tiag, txhob muab tus number cuav rau luag yom. Yog nej muab tus number cuav rau kuv xwb no ces kuv tsis pom qab tuaj pab nej thiab no na. Yog li ntawd thov kom peb txoj kev sib pab peb ua tiag mus saib kom tag ib daim video. Cov video nyob rau kuv tshooj no ces feem ntau ntau ces kuv tso cov uas kuv mus ncig ua si tej ntawd yom, yog qhov ntau. Es yog tias cov ntawd ces yeej yog 20 tawm nas this rau saud lawm xwb, es nej ho tsis muaj sij hawm saib no los nej mus saib kuv ob peb daim uas kuv tau kaw tau ob peb zaj nkauj coj los mus pov rau hauv, cov ntawd ces tsis ntev li, plaub tsib nas this xwb yom. Ho nej ho tsis saib cov ntawd no los ua tiag saib zaj no kom kawg paus kawg ntsis ces nej mam li subscribe kuv, ces kuv thiaj tau nej tus number tseeb na. Es nej txhob muab number cuav rau kuv os, kuv tsis nyiam tus number cuav kiag li na yom. Es kuv ntseeg lawm hais tias nej los nej yuav tsis nyiam number cuav ib yam li kuv thiab. Es nej muab tus number rau kuv ces thov nej muab tus tseeb tseeb rau kuv xwb, kuv tuaj los kuv thiaj li muab tus number tseeb tseeb rau nej na yom. Es yog li ntawd kuv cov lus ces kuv los mus nrog nej tham li no. Es txawm yog hais tias peb leej twg, nej cov uas nej twb hais tias nej subscribe kuv na yom, es thov nej sawv daws ho tig rov qab mus nim no saib seb nej puas tau subscribe kuv tiag na nej yom. Yog hais tias nej subscribe kuv lawm no ces zoo, yog tias tsis tau no ces rov qab mus subscribe rau kuv na, ok. Es nim no kuv cov lus uas yuav los mus tham nyob rau lub sij hawm no yog los yog daim video clip no ces kuv tham li no xwb, kuv ntseeg hais tias nej sawv daws yuav nkag siab. Es nim no peb mam li ho sib ntsib dua lwm daim video na cov me phooj ywg zoo, es nyob zoo nej os.